كل شيء قدير. Дала ша массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву ша боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала ваийтина ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لقد أرسله الله رحمة للعالمين. Ӏаламашха къинхетам беш бен ваийтина ма вац и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏаламашха Дала бина вайха къинхетам ма бу иза, и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху дуьнен чу вар а. АллахӀ Дала къастийна кхара сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин болу пайхамаршна а, элчанашна а тӀехь. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, сийдолу Мухьаммада боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل. Канана Дала хаьржина ИсмаӀил берашха боху. واصطفى قريشا من كنانة. Оцу Кинанат бохуш волчу стеган тӀаьхьенах Къурайш къастийна Дала. واصطفى من قريش بني هاشم. Оцу Къурайш бохуш долу тайпана юкъахь Бану ХӀашим, оцу ХӀашим тӀаьхьенах берш къастийна Дала. واصطفاني من بني هاشم. Оцу Бану ХӀашимашна юкъахь ша къастийна Дала. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара Муслим далийна хьадис ду. Ахьмад далийна шен Муснад чохь хьадис. عن ابن مسعود رضي الله عنه, Ибн МасӀудах дийцина ду хӀара хьадис, رضي الله عنه قال: قال: إن الله نظر في قلوب العباد فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد. Ибн Ӏаббас боху: АллахӀ Дала хьаьжира шен лайн дегнаш чу, царна юкъахь Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дог карийра цунна уггаре дика дог, уггаре хаза дог, цӀена дог. واصطفاه لنفسه فابتعثه برسالته. Дала и къастийра ша, цул тӀаьхьа Дала иза элча вина ваийтира. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа Дела шен лайн дегнаш чу хьаьжира. Цул тӀаьхьа лайн дегнаш чу хьаьжча, цунна карийра قلوب أصحابه, элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела реза царна хилда асхьабашна. Церан дегнаш АллахӀна карийра خير قلوب العباد, лайн дегнашна юкъахь уггаре дика дегнаш долуш. فجعلهم وزراء نبيه, шен элчан накъостий бира Дала оцу асхьабашха. يقاتلون على دينه, цуьнан дин тӀехь тӀемаш деш, элчан дин лардеш. فما رأى المسلمون حسنا, бусулбачу нахана дика гуш долу хӀума, فهو عند الله حسن, Далла гергахь дика долуш бу ма дацара. وما رأوا سيئا فهو عند الله سيء. Асхьабашна вон гуш дерг, иза асхьабашна гергахь вон ма дара аьлла. Ибн МасӀуда далийна дош. Яъни, АллахӀ Далла ца дезаш долу хӀума, оцу асхьабашна дезаш ма дацара, шайн синошкахь дуьйна, шайн дегнашкахь а, оцу Далла дезаш долу хӀума, асхьабаш даимна дезаш ма бара. Царна дезаш долу хӀума, Далла дезаш долу хӀума дара, царна ца дезаш долу хӀума, Далла ца дезаш долу хӀума дара. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Адам берашха эла ву ша аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀунда? أنا سيد ولد آدم يوم القيامة. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, къематчу дийнахь Адам берашха эла хир ву ша. وأول من ينشق عنه القبر وأول شافع وأول مشفع. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихул Бухари чохь, Муслим чохь далийна хӀара хьадис, ша Адам тӀаьхьенах болчеран эла ву ша. Дуьххьара шена тӀера латта дӀасадоккхур дерг ву ша каш чуьра хьалагӀеттош къематчу дийнахь, дуьххьара шафаӀат дийр дерг, шега шафаӀат дойтур дерг ву ша АллахӀ Дала. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массарал сийлахь, массарал хаза гӀиллакх долуш, массарал цӀена гӀиллакх долуш, массарал майра стаг хилла хаьий шуна, хьалийраме бусулба нах. И элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьадазар вай йоккха сийлалла ю. Цунна тӀаьхьадазар, цуьнан ларшна вай тӀаьхьадахар, цуьнан суннат вай хьалацар, и бен яц шуна, хьалийраме бусулба нах, сийлалла, и ю шуна цхьа сийлалла, кхидӀа ерг дуьненан Ӏехаварш ду шуна, хьалийраме бусулба нах. ما غرك بربك الكريم. Тхан Дала хӀун боху вайга? АллахӀ Дала вайга хӀун аьлла? ما غرك بربك الكريم. ХӀун хӀума ду хьан лераме Делах хьо юхатоьхнарг, хьо Ӏехийнарг? ХӀун хӀума ду, хӀара кӀеззиг долу дуьне ду хьо Ӏехийнарг, хьайн Делах хьо вухатоьхнарг, хьо элчан тӀаьхьа ца ваза хьо вухатоьхнарг хӀун ду? ХӀума дац кху дуьнен чу кӀеззиг долу хӀума доцург. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къематчу дийнахь уггар хьалха шафаӀат дийр дерг ву иза. ТӀаккха Бухари, Муслим далийна хьадисехь ма-хиллара, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لكل نبي دعوة». ХӀора, «لكل نبي دعوة», боху элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀора пайхамарна шен-шен доӀа ду. «فأريد إن شاء الله أن أختبئ دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة». Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, إن شاء الله, Далла лаахь ша дина долу доӀа, ДоӀа хӀун ду боху? ШафаӀат дайтар ду къематчу дийнахь шен умматан боху. Дала оцу шафаӀат дайтинчарах дойла вай, элчан суннат вайша лардар бахьана долуш. Юха хӀун боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара Сахьихул Бухари, Муслим чу далийна хьадис ду хӀара: «أعطيت خمسا لم يعطهن أحد قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل، وأحلت لي المغانم ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس عامة». صلى الله عليه وسلم. Элчано, Ӏалайхиссалам, пхи хӀума делла шена боху, шел хьалхарчарна ца делла долуш долу. Шел хьалхара пайхамаршна ца делла долу пхи хӀума делла шена боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «نصرت بالرعب مسيرة شهر». Цхьана баттахь некъ баллалла гена меттигехьа, кхерам луш, толам луш ву ша, яъни, шен бусулба эскар хьадогӀу аьлла, цхьа бутт генахь керста нах шех кхералуш, Дала церан дегнаш чу кхерам тосуш бина ша. «وجعلت لي الأرض مسجدا». ХӀара латта цӀена долуш маьждиг дина шена, яъни миччанхьа дӀахӀоьттина ламаз дан мегаш. Хьалха хилла долу динашкахь Ӏийса, цул хьалха Муса, кхин Дала бахкийтина бу кхин болу, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе кхаччалц мел хилла болу пайхамарша, царна Ӏибадат дан дезаш шайн меттиг хилла кечйина. Оцу шен меттехь бай Ӏибадат, ламаз дан мегаш ца хилла царна. Хьалха дӀадахана долу умматашкахьа, Дала къастийна йолуш йолу царна билгалйина цхьана метте дӀа а бахана, оцу шайн юкъарчу меттехь дичий бай Ӏибадат деш, и Ӏибадат къобалдеш ца хилла цаьргара, ламаз. Амма Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерриге латта маьждиг дина шена. Вайн мичча меттехь дӀа а хӀоьттина, берте боьха ца хилчахьана, нажас боьха меттиг ца хилчахьана, дӀа а хӀоьттина, лаьттахь вайн ламаз дичи, и ламаз Дала къобалдеш ду вайн. Элчан Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина совгӀат ду иза. «فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل». Милла велахь шен умматах ламаз хан тӀекхаьччи, цо ламаз дойла, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وأحلت لي المغانم». Шена хӀонснаш, тӀамехь йоккхуш йолу хӀонс хьанал йина шена, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولم تحل لأحد قبلي». Шел хьалха цхьанне пайхамарна хьанал ца хилла хӀонс яккхар. «وأعطيت الشفاعة», шафаӀат хьанал дина шена, делла шена, боху Дала. Шена шафаӀат дар делла, ша шен умматана къематчу дийнахь шафаӀат дийр ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وكان النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамар боху, «وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة». Хьалха, шел хьалха болу пайхамарш хиллера, Делан салам хилла царна, вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шел хьалха мел хилла болу пайхамарш бахкийтина Дала хӀора шай-шай къоманашка. «وبعثت إلى الناس عامة». Элчано, Ӏалайхиссалам, массо а къаьмнашка даржийна, массо а